Dans le blizzard de l'hiver, il fait froid. Les jours sont sombres et la neige obstrue l'immensité que mes yeux peuvent voir. Une silhouette au loin, au-delà du verre. Elle danse, ondule, se fond avec le paysage. Et elle marche. Elle marche sans arrêter, une ligne droite où elle en oublie de respirer. Son visage est mordu par le froid. Les engelures redonnent couleur à sa pâleur presque translucide. Le froid ne la dérange pas. Ses pieds nus sont bleus, bientôt noirs. Derrière elle, les plaies ouvertes sur son corps tracent une ligne écarlate dans la poudreuse blanche et infinie sur des lieux où personne n'a mis les pieds. Elle saigne, mais ses veines sont vides. Seul un vent glacial persiste. La maintient en vie contre sa volonté. Un fantôme qui erre dans des siècles d'existence qui l'ont oublié. Elle vient pour moi. Elle est là pour moi. Chaque pas est un souffle arraché, une douleur où mon cœur cherche à s'extirper de ma cage thoracique dans une explosion, une agonie. Mes jambes ne me soutiennent plus. Elles sont entravées et affaiblies par le temps. Courir est en vain, pleurer est en vain, tout est en vain. Elle arrive. Elle est à ma porte que je n'ouvre jamais. Cela ne l'arrête pas. La porte s'ouvre pour laisser entrer le vent hivernal, flagellant ma peau qui bleuit à vue d'œil. Mes poumons laissent la boucane sortir, se vident, et ne cherchent pas à se remplir ensuite. L'air toxique m'étouffe, je m'asphyxie sous mon propre souffle. Tout s'arrête. Le monde m'engloutit dans son insatiable faim. Dans un vide dévoré par l'éternité, on se regarde. On existe encore. Il ne reste que moi et elle, le noir et le vent de cauchemar. L'effroi glacial sort de ses lèvres pour atteindre mes oreilles. Je les bouche, mais sa voix m'atteint. Es-tu prête à sortir? Machinalement, je secoue la tête. Le nœud dans ma gorge est une interdiction à parler. Je me mets en boule. Une larme saline coule le long de ma joue et j'attends. Une attente de son départ, d'où elle est venue. Là d'où personne ne revient. Là où se tortille le sang sur la neige et qui trahit son existence maudite. Elle tourne les talons, sans prononcer un seul mot, un seul geste. Elle repart telle une apparition. Le froid de la pièce retrouve sa chaleur. La neige intruse fond. L'eau s'évapore. La porte est fermée comme si on ne l'avait jamais ouverte. Je regarde par la fenêtre. Elle marche et elle marche. Sous les peaux de lièvre, elle disparaît. Elle reviendra, je le sais. La Dame Blanche, tel est le nom que je lui ai donné. En attendant son retour fatidique, je m'affaisse dans mon lit. Je m'occupe avec le peu que j'ai. Je ne sors jamais, je suis trop faible pour survivre hors de ces murs. Je le sais, je m'y suis habituée. Cela ne me dérange plus. J'ai cessé de vouloir partir. Où irais-je de toute façon? La mort est dehors à rôder, prête à me cueillir comme une mauvaise herbe, à m'avaler tout entière pour disparaître à jamais. Le temps est long, le confort rare, mais tout ce à quoi j'ai droit, c'est tout ce à quoi j'ai droit. Le peu me satisfait, tant et aussi longtemps qu'elles reviendront me voir. Dans la lassitude de mon quotidien, j'attends le retour de mes amours avec impatience, jusqu'à retourner en enfance, excitée par le moindre bruit extérieur. Je frissonne à imaginer le retour de leurs mains douces et fortes se baladant sur mon corps frêle, malade et rongé par la douleur. Leur bouche délicate, les lèvres humides découvrant mon corps sans la moindre pudeur. Nos corps entremêlés sous le clair de lune, témoins de la chaleur que dégage notre intimité. Des heures sous l'extase, à les laisser s'emparer de ma peau, de tout mon être que je leur offre sans limite, sans tabou. Dans ma solitude, elles sont là pour combler le vide. Quand elles sont avec moi, j'en oublie la Dame Blanche qui, elle, revient toujours. Chaque jour, elle vient cogner à ma porte pour hanter mes rêves diurnes. Je l'ignore. La journée continue. Après nos ébats, elle m'offre ma nourriture, un livre et une promesse pour que je tienne quelques jours, du moins jusqu'à ce qu'elle revienne. Avec chance, c'est demain,
par malheur, une éternité. Jusque-là, je me contente des souvenirs charnels qui électrisent toujours ma peau. Je m'imagine des fantasmes tordus pour m'occuper. Je m'inspire des livres érotiques qui, elles, me donnent, telle une agace pour la prochaine fois. Un rêve éveillé dont je suis dépendante, ce doux rêve qui me possède. Mes pensées lubriques me gardent en vie et éloignent le mal, la peur et cette présence née de l'hiver. Mes rêves sont coupés courts quand on vient m'arracher de mon sommeil, plus tôt que d'habitude, puisque l'aurore s'est à peine levée. Et elles sont de retour. Mais cette fois, c'est différent. Pour la première fois depuis des mois, on me force à sortir, à affronter le froid. Mon refuge imaginaire s'effondre quand mon corps nu touche la neige, est fouetté par le vent, ainsi forcé dans la réalité que j'ai fui en vain. Il fait si froid loin du foyer chaleureux de la cabane au milieu du bois où mes tortionnaires me gardaient captive. Au loin, je la vois, la dame blanche. Elle m'attend, immobile, patiente. Elle tend les bras grands ouverts comme une vieille amie. C'est mon dernier voyage, mon dernier souffle, j'en suis consciente. On s'est lassé de moi, de mon corps. Ces terres blanches sont mon tombeau. Mon corps disparaîtra, se mêlera à la neige qui m'avalera tout entière. Quand l'hiver ne sera plus qu'un vieux souvenir, on retrouvera mes ossements. Mon esprit libéré de toute entrave voyagera dans ces terres de glace à ses côtés. Le sang coulant de mes blessures ancrera la neige de mon souvenir. J'errerai jusqu'à ce qu'une autre vienne prendre ma place.